Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata. Niwe wikuo na no gatura tene na tene. Amen. Ithuĩ nĩ kũmbwo twombirwo no we niwe watumbire. Thank you Ngai mwene winya wothe. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia, twagoca rĩtwa rĩaku. We Ngai mwene hinya wothe, we ũtũtũragia, we ũgũtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Riũa nĩ rĩaku, mbura nĩ yaku, rũhuho nĩ rwaku. Kiria giothe tufilaga, kiria giothe twionagira, kiria giothe twiguagira, niwe utumaga gikike uguo. Urowambarara, urokumio Jesu. Twagutia, twakwambararia, twauga wi Ebeneza, gutire Ngai wengi tawe. Ni thank you Ngai mwene hinya wothe. Kuma ruci-inĩ nginya mathaya maya
ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Ngai no koretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Reke wonekane Ngai, reke we wonekane ithuĩ twagwo ho. Reke ithuĩ tũnyihe, reke ithuĩ tũthire we ũtũre. Reke ithuĩ tũnyihe we wambarare, tondũ we nĩwe Ngai. We nĩwe wagĩrĩirwo kũgocwo, we nĩwe wagĩrĩirwo kwambarario, we nĩwe wagĩrĩirwo gũtũgĩrio nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ. Nĩ thank you Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtũgomania rĩngĩ. Thank you nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ okĩte ena matanya maingĩ ma kwenda kũmenya atĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku hau nĩho ũteithio wakwa ũkuma. Thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku hau nĩho tũkũcemanĩria na Ngai. Mwathani ĩtĩkĩra kwĩyonania kwĩ mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ. Reke mone ũthiũ waku ũkĩmarĩra o ta riũa, na nĩ tũĩ atĩ ũngĩkumbatũria guoko gwaku tu, kĩrĩndĩ gĩothe kĩ muoyo kana kiumbe gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩkũhũna. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Thank you nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩte. Nĩ tũreyonera, nĩ tũreiguĩra, nĩ tũrahota gũtembea, nĩ tũrahota kũrũgama, nĩ tũrahihia na maniũrũ maitũ. O tũĩ kwĩna andũ marateithĩrĩrio nĩ macini me mathibitarĩ-inĩ. Ngai ũroambarara, ũrokumua nĩ irĩndĩ ciothe. Reke rĩu ihinda rĩrĩ rĩakinya rĩa gũkwambararia thĩinĩ wa kĩpindi gĩkĩ kĩa ndia-inĩ ndiku. Reke tũkuone, reke tũkwambararie, reke tũgũkumie na mana roho. Mwathani angĩkorwo kwĩna ũmwe wa citũ ũngĩkorwo akũhĩtĩirie na njĩra tofauti, ĩtĩkĩra kũmũtheria Jehova, ĩtĩkĩra kũmuonekanĩra Jehova. Mwathani nginya arĩa magũtũigua na merirĩrie gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ, Mwathani magĩũka mathagathage na moke metheretie, matonya thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku matikaume o ũrĩa mokire. Twakũgoca, twakwambararia o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ya mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwĩroreri witũ twagũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa TV yaku, thĩinĩ wa Facebook yaku, ũgetĩkĩra gwĩkĩra bundles ũtũthikĩrĩrie, ũgetĩkĩra gwakia TV yaku ũtwĩrorere. Ngai akũrathime mũno. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku, nĩ ngũ introduce andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kĩpindi gĩkĩ, na nĩgetha mũmamenye matikwamba kwaria ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩramwarĩria njĩtagwo Francis kana Baba Blessing, na Ngai nĩ andathimĩte akahonokia, akanduta kũrĩa ndatũire mũtondo-inĩ, akandehe thĩinĩ wa kĩũngano gĩake, tũnyitanagĩre nake, andathimage ndĩ mbere yake, ndathiĩ mbere yake ngahota kuona irathimo ciake ikĩnjitĩkĩra tambura. Twĩna brother Ruben, niwe ũtũtongoragia, niwe ũkoragwo mũnene witũ thĩinĩ wa ngurubu ĩno twĩnayo, niwe watirwo kĩongo gitũ, etagwo brother Ruben kana etagwo Apostle Ruben. Niwe twĩnake, niwe ũtũtongoragia, na twĩnake ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twĩna ũrĩa ũtũthakagĩra keyboard na agatũthakĩra nginya ngita ya soro, etagwo George. Na twĩna Davy, no tũthakagĩra ngita ya bass, onake twĩnake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twamũkaribithia inyuothe, tũtwarane twĩ hamwe, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ndũgakorwo tu no gũthikĩrĩria kana gũtwĩrorera, ndũgakorwo no gũtwĩrorera ũtwĩroreire. Korwo wĩ ũmwe witũ, korwo wĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ, ona wĩ kũnene ũkorwo wĩ gũkũ thĩinĩ wa roho aingĩre thĩinĩ waku, ndũgae kuma hau ũhana o ũrĩa ũkire ho. Na tondũ tũtirĩ na mathaa maingĩ mũno, tũhetwo mathaa manini, no nĩ tũĩ gũtirĩ mathaa manini thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Twoka kũrathimwo na tũkuma tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ, mũikare hau mũtũthikĩrĩirie,
na mwĩ hamwe mũgenyitanagĩra na ithuĩ kĩrĩa tũraina ona angĩkorwo ndũranyita biũ geria kũnyita ona korwo nĩ ga chorus ũthathaiye nako tondũ nĩ tũĩ atĩ kĩrĩa kĩnini wera Ngai waku na mabatara maku wĩ namo ũngĩmwĩra tu na wĩtĩkĩtie na wĩna ma na roho Ngai nĩ egũka thĩinĩ waku na nĩ egũkũrathima. George, tuendelee. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, igĩgoco mũthĩ, igĩtĩo mũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, igĩgoco mũthĩ, igĩtĩo mũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, mũtũria wa muoyo wakwa. Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesũ, igongona rĩ ngoro ingĩrĩ nyarara, ndahingũra ngoro ĩno njoe moko makwa ũthathaiye o we wiki. Igongona rĩrĩa wandutĩire Jesũ, nĩ igongona rĩ ngoro ingĩrĩ nyarara, ndahingũra ngoro ĩno njoe moko makwa ngũthathaiye o we wiki. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, wambararie Jesũ ona ngũtiye we, wĩthiki wanyenire ũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, hatarĩ hĩtia wĩkĩte. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, igĩgoco mũthĩ, igĩtĩo mũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki tu Ngai, nĩguo Ngai. Tũgũtĩe na twambarĩrie rĩĩtwa rĩaku. Oire gĩkombe kĩarĩ rũrũ mũingĩ, na ũgĩkĩnyuĩra nĩ ũndũ wakwa Jesũ. Ndagũtĩĩa wewe mbere mũthamaki, gũtirĩ Ngai ũngĩ. Oire gĩkombe kĩarĩ rũrũ mũingĩ, ũgĩkĩnyuĩra we ũndũ wakwa Jesũ. Mũthamaki we twagũtĩĩa, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, igĩgoco mũthĩ, ingĩtĩo mũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, nĩguo Ngai. Igĩgoco mũthĩ, nĩguo Ngai. Igĩtĩo mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki
gĩtĩo mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, mũtũria wa muoyo wakwa. Igũrũ gũtiarĩ, thĩ gũtionekire, gĩatuĩkire igongona rĩakwa, nowe wiki Jesũ, norĩ mũthamaki, onekire wa kũhonokia. Igũrũ gũtiarĩ, na thĩ gũtionekire, gĩatuĩkire igongona rĩakwa, nowe wiki Jesũ, norĩ mũthamaki, onekire wa kũhonokia. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, mũtũria wa muoyo wakwa. Twagũtia Mwathani, nowe wiki tu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza katika maisha yetu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza mambo yote Mungu wetu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Katika hii hali unaweza mambo yote. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Katika familia zetu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Tunakuabudu asubuhi ya leo. We worship you Jesus. Unaweza mambo yote Mungu wetu. Unaweza Yesu. Tuko mbele zako Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuheshimu Yesu. Tuko mbele zako Mungu wetu. Tunakupa sifa na utukufu asubuhi ya leo. Yes. Baba, ninasongea, ninasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, ninasongea, umetutoa mbali. Ninasongea, ninasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, ninasongea, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, tunasongea leo, tunasongea, tunasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, tunasongea, hakuna mwingine. Tunasongea, tunasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, tunasongea, Mungu wetu. Tunasongea, tunasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya mbinguni mwako. Hakuna mwingine kama wewe. Tunasongea, tunasongea chini ya mbinguni mwako. Baba, tunasongea, umetutetea Bwana. Tunasongea,
tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, yes, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Ni wewe tu wa kuabudiwa, tunasongea Baba yetu, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea Baba yetu, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea Yesu, tunasongea asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo. Uinuliwe Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna Yesu. Tuko mbele zako, tamanio letu Bwana ni kusikia sauti yako Bwana, sauti neno lako Bwana. Tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea Baba yetu, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Tunakuabudu Baba yetu asubuhi ya leo, tuna mahitaji Baba yetu, kuna mambo Baba tunatamani ukatutendea, tunasongea Yesu. Oh, tamanio letu Bwana na dua letu asubuhi ya leo, unatimiza mambo Bwana, ukajibu haya maombi Bwana. Tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, hatuna mwingine, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, hakuna mwingine kama wewe. Yesu, tegemeo langu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, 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 oh, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, Baba yetu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, tamanio letu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, ukatimiza Bwana, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe, haya maombi Baba yetu, Mfalme Yesu, asubuhi ya leo, tegemeo langu niwe,
tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tegemeo letu ni wewe Baba yetu. Asubuhi ya leo ni wewe tunatamani ukatutendea katika nchi yetu Bwana. Wewe ndiye tegemeo letu Baba yetu. Wewe ndiye Mungu mkuu sana. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe katika nchi yetu. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe katika hizi familia. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Wewe ndiye tegemeo letu. Kuna mwingine kama wewe, kuna mwingine kama Yesu. Tegemeo letu Baba yetu. Licha upinzani wa shetani Bwana, tunakupenda wewe, ni mfalme wa falme. Hakuna mwingine kama wewe. Jina lako kubwa Baba yetu. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mwambie Mfalme Yesu, yeye ni mfalme. Tegemeo langu niwe. Asubuhi ya leo Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Baba tunatamani Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Baba yetu Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Kama wewe, ni wewe tu Bwana umetubeba. Kulijakuwa rahisi Bwana, haijakuwa rahisi Bwana kwa kanisa lako. Ni wewe tu Bwana umetubeba. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Bwana. Umenibeba, umenibeba, mkono wa Bwana. Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, umenibeba katika maisha yangu. Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, wewe tu Bwana, umetubeba, umetushikilia. Umetubeba Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Tunakupenda Baba yetu, tunakupenda Yesu.
umenibeba mkono wa Mungu, umenibeba, umenibeba, umenibeba mkono wa Mungu, umenibeba. Umeinuliwa juu, abudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Yesu, shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Umetenda makuu, shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Umetenda makuu Bwana, asubuhi ya leo tunakuinua, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Oh, ina hinya monene akame ine ya Yesu Kristo. Ina hinya monene akame ine ya Yesu Kristo. Ina hinya monene akame ine ya Yesu. Kwena hinya monene akame ine ya Yesu Kristo. Kwena hinya monene akame ine ya Yesu. Kwena hinya thĩinĩ wa thakame yaku Jesu, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. Thakame yaku ĩna hinya Jesu, thakame yaku ĩhonagia. Hakuna mwingine kama wewe, damu yako inaweza mambo yote.
atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda maisha yangu, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda katika maisha yangu, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana maisha yangu, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda maisha yako, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua asubuhi ya leo atatenda, atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana yale aliahidi atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Tunajua tena makuu Bwana, hakuna mwingine kama wewe, hata kama itachukua muda Bwana, najua Baba utatimiza haya maombi, hata kama imechukua muda, Mungu atakutimizia asubuhi ya leo. Nijue gaino yako higia, hata kama itakaa, chochote Mungu hupatiana inakuwa permanent. Oh, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda,
najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama nachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Utatenda makubwa Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Tamanio langu asubuhi ya leo, wewe unaabudu pamoja nasi, najua kwamba kuna mambo umeishi kutamani Mungu akutendee, hata kama itachukua muda. Mngojee Mungu wako na utakatifu, atatenda, atatenda makuu, atakutendea, ataokoa watoto wako. Chochote umeishi kuombea Mungu atakutendea, hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Baba atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Atatenda, atakutendea wewe ndugu, atakutendea wewe mama asubuhi ya leo, atatendea familia yako, atakutendea. Hata kama kuna mambo umeishi kuombea, ahadi za Bwana ni za ukweli. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Kwenye umeishi kuungua magonjwa, Mungu atakuponya. Hata kama umeishi kukunywa madawa asubuhi ya leo, Bwana atakutendea. Amini hayo asubuhi ya leo, atakutendea. Hata kama itachukua muda, atakuponya, atatatua shida zako. Atatenda, najua Bwana asubuhi ya leo. Hata kama itachukua muda, atatenda, atatenda, atakutendea, atatenda, najua Bwana. Hata kama unapitia mazito, apitia mambo, najua Bwana atatenda, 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 najua Bwana atatenda. Hata kama wapitia mambo, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama wapo mambo mazito, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, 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 atanena, atatenda, atatenda Baba, atatenda, atanena, atatenda, atatenda, atatenda kupitia wimbo, atatenda kunena kwako, atatenda kuomba kwako, atatenda kuomba yeye, atatenda, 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 atatenda,
atatenda, atatenda, atatenda, atatenda, atatenda Baba, atatenda, kwa watumishi wake, atatenda, kwa watumishi wake, atatenda, kwa wale wamungojae, atatenda, atana nao, atatenda, atanena, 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 ataponya, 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 atanena, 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 atanena. Najua Bwana ukiomba, najua Bwana utatenda, Najua Bwana utatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atanena, najua Bwana atanena, najua Bwana atanena, najua Bwana atanena. Hata kama ni mambo mazito, najua Bwana atanena, Najua Bwana atanena, najua Bwana atanena, najua Bwana utanena, najua Baba utanena, najua Bwana atanena, najua Bwana utanena, atanena, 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 kwa wale wamungojao, atanena, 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 atanena. We worship you Jesus. Tunajua utanena kwa wale ambao wakungojao, kweli Bwana, tunajua utanena ndani yao. Tunajua kwenye pitia nyimbo utanena, tunajua kupitia watumishi wako utanena Yesu. Pia sisi tuko mahali hapa tukigoja utunene. hata kama tachukua muda, Tunene Yesu. atatenda, Hata kama itachukua muda, najua Bwana atanena, najua Bwana atanena, najua Bwana atanena, najua Bwana atanena, najua Bwana atanena. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, Wewe ni Baba unayetosha, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, oh, wewe ni Baba unayeponya, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, oh, wewe ni Baba unayetimiza, wewe ni Baba yangu. wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe winuliwe Bwana. Wewe ndiye Baba yetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Eno hati bitokai, ikino gisonewe kai, kutirika yogi hana tawe.
maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe Bwana, tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe, tawala, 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 tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe, tawala, tawala familia yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe Bwana. Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Mwambie katika maisha yangu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mtuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mkuu sana, una nguvu Bwana, unafanya mambo makuu Bwana ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Ongosha ngwati agai, delere ndaboko ngosha. Ongosha ngwati agai, delere ndaboko
nĩndĩrenda gũkuoya ũhoya gwatia Ngai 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 nĩndĩrenda gũkuoya ũkenagia tia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia ũkenagia tia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia rũcinĩrwo ũmũthĩ Ngai tũgĩkorwo tũtitwamenya Mwathani tuonie Mwathani kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru ũhoya gwatia Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya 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 ũkenagia tia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia nĩguo Ngai ũkenagia tia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia tũrute Mwathani ĩra Ngai akuonererie ũrĩa ũbatiĩ kũmũtungata ũtungata gwatia Ngai nĩndĩrenda gũtungata ũtungata gwatia Ngai nĩndĩrenda gũtungata ũkenagia tia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia ũkenagia tia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia rũcinĩrwo ũmũthĩ Ngai ũrotũteithia ũhoya gwatia Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya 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 nĩguo Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya tu Ngai witũ tũkwambararia ũhoya gwatia Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya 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 rĩrĩ ũndute Ngai gwatia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia ũkenagia tia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia tia Ngai nĩndĩrenda gũkũhoya ũinagĩrwo tia Ngai nĩndĩrenda gũkũinĩra nĩndĩrenda gũkũinĩra ũinagĩrwo tia Ngai nĩndĩrenda gũkũinĩra ũtungata gwatia Ngai nĩndĩrenda gũgũtungata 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 ũkenagia tia Ngai nĩndĩrenda gũgũkenia ũkenagia
atia Ngai ndirenda gugukenia Ukenagia atia Ngai ndirenda gugukenia Ukenagia atia Ngai ndirenda gugukenia Utungata gwatia Ngai ndirenda gugutungata Utungata gwatia Ngai ndirenda gutungata Utungata gwatia Ngai ndirenda gugutungata Utungata gwatia Ngai ndirenda gutungata Niguo Ngai Uhoya gwatia Ngai ndirenda gukuoya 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 Ukenagia atia Ngai ndirenda gugukenia Ukenagia atia Ngai ndirenda gugukenia Utungata gwatia Ngai ndirenda gutungata Utungata gwa Ngai ndirenda gutungata Thank you. Nida mega Ngai atuhete makomwa bararia mĩaraho ya ũmũthĩ mwĩrori wa Theophilas TV ndĩragoca Ngai nĩ ihinda rĩu anaye akũhete rĩa kũmwambararia atũgĩkirio ndagĩka ĩmwe tũcoke tũtitigĩte kũmwambararia tũcoke tũcokererie tũthiĩ na mbere na kũmwambararia. Thank you. Amen.
kĩrũmĩ na kũnengera ngoro ĩyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengo rweno sina. Jina linaloponya ni jina la Yesu. Jina linaloponya ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina linalosamehe ni jina la Yesu. Jina linaloinua ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. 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 Asante Bwana, jina lako kuu Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Jina lako linaweza. Wachawi wakisikia hilo jina lako wanashindwa na nguvu zao. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova mbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova mbaji wangu.
wĩ wa mwanya Ngai tauga marĩtwa mothe mega nĩ maku Jehova Ngai thingi nĩ mahinda mau watuhe magũkwambararia thĩinĩ wa ndini ndiku Ngai wa matu-inĩ cia gũkwambararia nĩ twanyiha mũno nĩ rĩtwa rĩaku rĩu rĩ hinya rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ hinya waku na ũhoti waku Mwathani wĩ Ngai wa kwĩhokwo wĩ Ngai wa kwĩrĩgĩrĩrwo Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mwathani Ngai ringĩ cia thĩ ĩno Mwathani ciothe nĩ ihotekaga no we ndũhotekaga Mwathani Ngai mũndũ nĩ akinyaga mũico no we ndũkinyaga mũico Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani tondũ kũhetũkĩra nyĩmbo icio nĩ kũrĩ ngoro Mwathani wateithia mĩtũrĩre yao kũhetũkĩra gũthathaia rĩtwa rĩu rĩaku Mwathani nĩ kũrĩ ũndũ weka nĩ twagũtĩa Mwathani githĩ tuocũthagĩrĩria ngoro Mwathani kĩamũkĩra igongona rĩu Mwathani tondũ Jehova wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba nĩ twakwĩra nĩ thank you Jehova Ngai nĩ arĩa othe Mwathani megũgũthathaiagia kũrĩa guothe mauma Jehova Ngai ona TV-inĩ ona arĩa me kanitha-inĩ Ngai mekega no mambararie nĩ twagũtĩa Jehova Ngai thengiũ nĩ mahinda mau watũhe wĩ mũtheru na wĩ mũnene Mwathani Ngai ũrorathima TV ya Theophilus Ngai Jehova Ngai ona ndũkariganĩrwo ona nĩ Archbishop ona Bishop Jehova Ngai John ona Rachel Ngai wa matu-inĩ mambararie no meke wega Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũma TV ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ ngoro nyingĩ bũrũri ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhoya na twacokia ngatho Amen. Amen. the grace of our Lord Jesus Christ And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Wow, twacokia ngatho mũno uma hamwe na ithuĩ twambirie twĩ hamwe nawe twacokia ngatho mũno Ngai wa muoyo arokũrathima na arokũmenyerera mũno tukona na rũciũ Ngai enda na we uma thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa online YouTube Facebook twacokia ngatho mũno Ngai wa muoyo arokũrathima na arokwambararia mũno na arokũgitĩra tukona na rũciũ Ngai enda niĩ marĩtwo nĩ Ruben Kuria Ngai wa muoyo aromũrathima tũgacemania rũciũ Ngai enda na mũtikariganĩrwo hwainĩ George hwainĩ 6 nginya thaa 1:30 tũgũcemania oro gũkũ tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gũkũ worship hour tũgũkorwo twĩ gũkũ so karibu sana we ũkorwo wĩ hakuhĩ na ithuĩ no ũke tũthathaie twĩ hamwe tũtongorie Ngai twĩ hamwe tũthathaie Ngai twĩ hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene so we welcome mũno Ngai wa muoyo arokũrathima tũcemanie hwainĩ na Ngai wa muoyo aromũrathima na amũmenyerere mũno God blessing kĩmegũre horo nĩgetha tũcemanie mathaa ma hwainĩ Mwathani agocwo amen twakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ thank you nĩ ũndũ wawe ũikarire hau watwĩrorera na wathikĩrĩria kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nakĩo tũkĩinaga tũkĩgocaga Ngai onawe ngwĩciria nĩ wamũgoca hamwe na ithuĩ nginya hwainĩ Ngai amũrathime amen amen George Ngai wa muoyo mũrathima mwĩke wega njĩtagwo George wa Kĩnanda makĩria mothe ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Ngai amũrathime na mwĩke wega ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ mwĩrirĩrie Ngai tũthiĩ na mbere na kwĩhoka rĩtwa rĩu rĩ hinya tondũ Ngai rĩngĩ no ihoteke no rĩtwa rĩu rĩ hinya rĩtihotekaga ũguo tuendelee kuzingatia wokovu na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ tondũ Ngai witũ nĩ mwega God bless you amen amen Mwathani agocwo amen aningĩetwo David na ndĩ mũhonoku nĩngenete mũno nĩ gũkorwo haha ndagĩka ĩno gũpũ mwĩroreri no arathimo hamwe na ithuĩ tũcemanie mathaa ma hwainĩ Ngai akũrathime amen Yale umetenda kwangu ni mengi umefanya hili umefanya lile nipa jina Baba nina kushukuru Yale umetenda kwangu ni mengi umefanya hili umefanya lile umenipa jina Baba nina kushukuru Yale umetenda kwangu ni mengi umefanya hivi umefanya vile
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.